Tsis txhob xav tias tus neeg uas koj tso tsis tau, ces nws los yuav tso tsis tau koj thiab. Nco qab ntsoov, ntses tsis muaj dej ntses tuag tau, dej tsis muaj ntses dej tuag tsis tau, thiab dej haj yam ntshiab tuaj xwb. Tus neeg tsis tseeb siab, ces yuav mloog tsis tas nws tej lus dag, yuav saib tsis tshab nws lub siab, yuav hla tsis dhau nws tej kev iab kev ntsis uas muab rau koj. Thaum koj tau, dab tsi los koj yeej tau, thaum tsis tau, dab tsi los yeej tsis tau. Ntawm no yog qhov tseeb. Tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis tsawg tshaj nyiaj, saib neeg yuav tau saib lub siab yog phem los zoo. Muaj nyiaj lawm yuav tau ua lub neej zoo, tsis muaj nyiaj yuav tau ua lub siab zoo. Muaj nyiaj los tsis txhob zoo siab dhau, tsis muaj nyiaj los tsis txhob tu siab dhau. Cov neeg uas nyob siab lawm yuav tau saib neeg yog neeg, cov neeg uas nyob qes lawm yuav tau saib tus kheej yog neeg. Neeg thiab neeg tsis txhob hais phim los tsis phim, tsis txhob saib cov neeg qes tsis muaj nqis. Lub pob zeb zoo yam li tsis muaj nqis, tab sis lub tsev yuav sawv tau siab thiab zoo nkauj khov kho los twb vim muaj lub pob zeb sib tuav daws xwb. Koj yuav sawv tau siab los twb vim muaj cov neeg qes pab txhawb koj, koj thiaj li nyob tau siab. Lub paj yeej muaj lub paj qhov zoo nkauj, daim nplooj yeej muaj daim nplooj qhov raug siab. Neeg muaj neeg pluag los yeej muaj nqis ib yam. Lub neej yeej muaj niam muaj txiv, muaj los nag muaj tshav ntuj, muaj tsaus ntuj muaj pom kev, muaj neeg muaj muaj neeg pluag. Tsis txhob ntsia tus muaj thuam tus pluag, txhob saib siab saib qes, tsis txhob ntsia neeg zij ncaug ntxi muag. Nyiaj ntau lawm tsis tau txhais tias yuav muaj kev kaj siab, nyiaj tsawg lawm tsis tau txhais tias yuav muaj kev nyuaj siab. Kev phooj ywg los tau, kev hlub los zoo. Txhob saib muaj thuam pluag, txhob xaiv siab tseg qes. Koj ua zoo rau kuv 10 npaug, ces kuv ua zoo rov pauj rau koj 100 npaug. Koj dub muag ntsia kuv, ces kuv dawb muag saib koj thiab. Txhua txhua tus txiv neej puav leej tau siv nws zoo yam li tus os. Tus os nws nyob sab hauv dej, saib yam li nws nyob tau tus yees yam kaj siab lug xwb, tab sis ntawd tsuas yog yam uas peb tib neeg pom sab nraud. Nyob rau hauv dej sab hauv nws ob sab ko taw tau huv ciaj huv tuag, txhawm rau kom mus tau tom ntej txuas mus ntxiv. Ua ib tug txiv neej los kuj zoo li ntawd thiab, vim ib ruam muag los ib puas ncig ntawm nws ib sab, puav leej yog cov neeg uas tos saib ntsia ntsoov nws pab xwb, tab sis ho tsis muaj tus los pab tau nws. Ntau txoj kev cia siab, ntau txoj kev nyuaj siab los nws yuav tau ris tau ev ib leeg. Ntau txoj kev zoo, ntau txoj kev phem los nws yuav tau txais, tab sis txhawm rau lub neej, txhawm rau tsev neeg, nws yuav swb tsis tau, yuav tsum tsis tau. Cov txiv neej uas zoo, rau rau siab xuj xuj, tag kis yeej yuav zoo dua qub xwb. Kuv yog Leej Xyooj, ntawm no yog kev hais lus, yog hais tias koj nyiam kuv lub suab thiab cov lus no, thov pab tiv tam thiab xa rau koj cov phooj ywg nrog mloog ua ke.